Polísia Nasionál Timor-Leste partisipa enkontru ho Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, hodi bele relata servisu saida de'it mak sei halo iha Munisípiu Dili atu oinsá bele la'o di'ak liután ba oin. Tuir Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Polísia Henrique da Costa dehan, Polísia Nasionál Timor-Leste partisipa iha enkontru ida-ne'e atu bele relata no mós bele aktu de'it informasaun balun ne'ebé mak husi parte PNTL nian, partikularmente husi Munisípiu Dili nian ba iha Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Administradór do Postu no mós ba diretores, xefe departamentu iha parte munisípiu nian. Iha enkontru ne'e importante tebes tanba husi parte seguransa nian iha tan informasaun lubuk ida husi parte administradór do postu sira no mós xefe departamentu no diretores sira, oinsá PNTL bele tau atensaun di'ak liu ba iha futuru. Haktuir nia ba jornalista sira iha edifísiu Munisípiu Dili segunda ne'e. Sorbu ida ohin, ka enkontru ohin ne'e, enkontru koordenasaun servisu ne'ebé maka organiza husi Señór Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian, Komandu Munisípiu Dili, parte ida husi Munisípiu Dili nian, partisipa iha enkontru ne'e, atu nune'e bele relata no mós bele up to date informasaun balu ne'ebé maka husi parte PNTL nian, partikularmente Munisípiu Dili nian, ba iha Prezidente Autoridade Munisípiu Dili. Nia haktuir tan importante mak hanesan atu reativa no hala'o fila fali jestaun merkadu, atu nune'e bele kontrola vendedores sira ne'ebé mak fa'an sasán sira iha estrada ninin. Natalia Lopes, STL News.